Anglong ke non ke Orunodoi amen pen tangho, job card amen pen longlele, job card pen kerap aphan chongthui apor avelo non ke. APHLC atum ke non ke mikir okora kalilo. Kalilo. Nangtum abang ke lasi BJP along dobom te mikir okora cheplang bom ilang bom. Kathak kedo atum ke mikir okora kalilo. Chalu mikir pulo. Lasi, las, kopilo ko ho, PMGY ma ho, ne abang ke, labangso along. Lasi, BJP atum ke non along ke duplicate penap ta inut amonit complain pi dei, non BJP atum he. BJP atum against inut amonit penap complain lipo latum labangso Orunodoi aputhak he. Latum ke non notice le lipo. Political amonit kali, monit aphan phone nanglo. Kagos nanglo sakop pune, ta penap complain pidai pune ba. BJP atum against lo ke. Hala ta APHLC pen supporter lo abang ke. Lasonsi itum along dopik non ke. Ako ke there jika ake nang sora ve. Alang to monit chot arnam kali. Tapi hodai dai kuvelo mati. Arnam pen arnam si there nangji. Lasi keduk aparty ke APHLC la non amat ke. Komat aphansi kachesong ma pulote inglong aso aphan. Halatum ke luxury. Arve arve kachingtang a-political party kali atum ke. Kaita la chivutjir nai puja. Keselet aparty atumsi. Keselet aparty atum ke. Keselet aparty atum ke. Kaita kejoi si long nangji pu. Komane aphan tangka chongsim tu. Komane aphan tangka kachonghu tu. Kachonghu lo ke non kachonghu tangka sabe lo ke. Illegal pute kachonghu lo ke ante. Kalang, kalang. Corruption pute kachonghu lo ke ante. Lasi lahai political party lo itum dodun nangne. Lasi BJP henlo Karbi akhei hotut, Congress henlo Karbi akhei hotut. Halai, Akhil Gogoi ta pulo, Ahom ahotur ke BJP pusi bang ningjedak. Lasi neli ningjedak. Karbi ahotur ke BJP a-political party, lapen Congress ta inglong aso political party ahotur. Inglong aso atum. Labang neli ningje-ak. Lasi phereri, non itum aphan sar pen itum aphan pipine nangabok do social media along. Monit sar aphan chingkipo. Pherere nelitum ke. Nelitum kephereji amonit ta kali. Ako neli kepherere. Kopi apotsi kepherere lo pulote, ilitum asar gyan nangpilo neliphan. Neli majok pherere. Kaphere ke arnam pen lapen aron aphan. Lahelo. Lasi chorolo, kadokave sar atum neliphan apor nangpithek apot. Lasi kejutsi neli slogan hang, nang hai thekji nang itin nang ho. Khelongri kerai asai, J I Kathar si klem hai, puna hang hai mai ma cholo. Khelongri kerai asai. Khelongri kerai asai. Khelongri kerai asai. J I Kathar pahai nanglo. J I Kathar pahai nanglo. Napi Ranjan pahai nanglo. Napi Ranjan pahai nanglo. J I Kathar pahai nanglo. J I Kathar pahai nanglo. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek along Slogan ke BJP Congress along ke arju ingtung arjudunlong. Dei, asal lama sebagai tol kardom.